Lamsogo Swnamtini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo, Animesh Debbarma. Tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Kwthar chati musumani bisingtwi TTAADC haphang Kokborok bedek kwtal swnamjakma panda chengwi rijakha Khumulwng Nuai Auditorium o. Kwthar chati musumani bisingtwi TTAADC haphang Kokborok bedek kwtal swnamjakma panda chengsawi rwkha Khumulwng Nuai Hall nogo. Chati musumani bisingtwi panda chengwi rwjakha TTAADC chariphang okra Purno Chandra Jamatia ni yaktwi. Narwi okra wngwi manjakha chariphang okra yakchu Animesh Debbarma, pandao achukphang wngkha chariphang adong Chittaranjan Debbarma. Narwi borom wngwi manjakha EM Komol Koloi, EM Doli Riyang, EM Rajesh Tripura, EM Suhel Debbarma akosong. Bongno karwibo manjakha narwai mamlai wngwi Kokborok kokrwbai swi kwrwng, Kokborok Sahitya Sabhani kasku Bikash Rai Debbarma. Pandao kok nangnairok Kokborok kokni hamkrai rwjak koklam salaikha tei thinango Kokborok kokni bahaikhe hamkrai khlai mano koklamni bisingtwi cherlaikha. O program kisisa deramani bagwi jotono nwng thani nakar sanjao. Haikhe Jirania o je jaga main wngkha, a jaga no current kwrwi wngkha nang. Hwnkhe tabuk sir chwng kok salaimani pore teisa chwng current manphikha. Haikhe tini laibuma o swijaknai kaisa program, kwtal Kokborok department, TTAADC o swnamjakmani sal tini, abono rwgwi tini no pandao achukphang wngkha, sak bai naikoljak Jila Porishod ni rwng bedekni samung charwnai adong mwchang Chittaranjan Debbarma. Ahaikhe o pandano chengsanai wngwi phai manjak phaikha, sak bai naikoljak Jila Porishod ni no samung charwnai adong okra mwchang Purno Chandra Jamatia. Ahaikhe Jotono dipor kaham. Tini Kokborok bedek swnamwi cheng rwlaimani panda, pandani odama chini Honorable EM Chittaranjan Debbarma, bono ani paiphlaiya khulumma yapharo. Tei bo chini o pandao phai manjak phaijak chini Honorable EM borom gwnang Animesh Debbarma, chini Honorable EM mwchang tei Doli Riyang, tei bo chini Honorable EM Suhel Debbarma, chini Honorable EM Komol Koloi, chini tei bo MDC, tei chini officer rok jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Abo chwng jotono chwng ma chatiyok lainai. Taising Madam Doli sai thangkha, yes, chwng kok sama rok tabok, we are borrowing about 50% kok buini language ni kokthai rokno chwng borrow khai tongkho, obo rokno twrwk twrwk yakaknani. Hinkhe chwng kha bai khu bai takhuk tei bukhuk song norokno kok bogo, swinai, khainai, rwchapnai, musuknai, kok mani kok hwnwi samung tangnai rok. you most welcome, norok proposal riphaidi, norokni tai chini oro achokjakno tongo Kokborok Sahitya Sabha, je puilani simino Tripura o Tiprasa rok rwngni mokol kiyok kha hinkhe no Kokborok mani kokno bo phiyokna nang hwnwi choba khai phainai rokni bisingo motha kaisa Kokborok Sahitya Sabha oro thong thong achokjak tongo. Jotono saja kaham, chini brom nang daiso achukpai tongnai, chini ADC ni hukratha, chini brom nang CM, Honorable CM no ang brom rio. Khe bini loge o joto EM samung le mkhuya. Chini daiso achukpai tongnai borok no khapang khakchangma hambai yaphai phio. Hakhe chini Kokborok society ni wngya chini president saheb, bono hambai yaphaio. Khe education department ni officer rok je initiative laha, tini ni 23rd July 2021, bono chwng ksung wa ksung chini chwrai khnai, boro rasi joto muito maya thanai bo salno. Chini kokno thang tei pandao je kok thang khe se dopha thangnai hiye tei chini president samo mosto khe khao naha. Puilano jotono no dibor kaham tei tini chini o pandani achukma okra, borom gwnangno khorok nuwai khulumwi yapharwi. Tei bo chini oro manjak phaijak chini TTAADC haphangni chariphang okra, borom gwnangno haphangni hamjakma tei khulumwi yapharwi. Tei bo manjak phaijak chini Honorable EM, chini borom gwnang Animesh Debbarma. Tei bo chini oro manjak phaijak chini Honorable EM borom gwnang je Jotono khulumbaikha. Dangsa o achukjak chariphang okra, borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei chariphang je tongnairok, borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang Chittaranjan Debbarma, borom gwnang Komol Koloi, borom gwnangjwk Dolly Reang tei borom gwnang Suhel Debbarma, bwskang achukjak MDC kwbangma tongo oro achukjak tei Kokborokno twiwi samung tangnai, anslai okra, ani sak baksa, anslai kusu tei oro TTAADC ni headquarter ni podre pod department o samung tangjak tei tangwi tongo. Army officer rok jora sokphaikha tei education department ni principal officer. Jotono no ani khapangni hamjakma yapharo, ang kok kwbang follow. Laibumani sal, 22nd July 2021. Tamo hwnwiba tinini salo chwng joto pale mole khlaiwi Kokborok Language Department chengsanani bagwi chengsai rwjakkha. O pandao bo chwng jotono achukjak. O pandao phai manjak phaikha chini TTAADC haphangni chariphang adong okra borom gwnang Purno Chandra Jamatia. Manjak phaikha chief guest wngwi borom gwnang adong mwchang Animesh Debbarma. Aboni yagulo chini bisingo phai sokphaikha swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, ani bwkhao khe kok sakwrwngbo chini takhuk okra. Aboni yagulo chini tai je borom gwnang EM tongnairok, ang khoroksa khoroksa khlai tai bung khuliya. Chwng paithak pojing thang tongo. Tai kokrok khnamang khnamang baksa khe level lengjago. Omoni loge loge Chini oro phai manjak phainai joto swikwrwng, ang khoroksa khoroksa bumung khuya phano, rwchapmung kwrwng, kok sakwrwng, kok wakwrwng, kokno tak kwrwng, aphai borok jotono phai manjak phaikha, jotono no ang chini rung bedek je tongmani, omoni wngwi tei chini TTAADC haphang wngwi jotono norokno khulumung yapharo, hamjakmung yapharo, omoni bisingtwi ang kok thaisa thainwi narwknai. Thaising, kwbangma je sanairok sai thangkha, Kokborok kogo kokwanjwi habwi thangkha. Ang kwbangma sal romwi, especially 1991, jephuru TTSCDU chonglaikha, aphuruni simino chwng abono twi kokbo salailaikha. Phiya hai phano chini je sakwrwng, swikwrwng tongnani bisingono swlaimung sokphaina nangnai, Kokborokno srai srai khlai sanani hwnkhe. Tabuk kok samangno saphuruno chwng tamsa din salsa. Din khe kokwanjwi bai, salsa bai khe Kokborok bai. Hwnkhe din salsa hinya bai ang salsa hinwi mano. Hai phano chini borok. Phainai 2023 bisini Bidhan Sabha chongbarino bwskango toniwi IPFT Salkanti Lengpura Bedek Committee ni TWFT Bwrwi Mothani luajimung bai kaisa koksa panda songchajakha Teliamura Chakmaghat Community Hall nogo sangrong salo. Phainai 2023 bisini Bidhan Sabha chongbarino bwskango toniwi IPFT Salkanti Lengpura Bedek Committee ni TWFT Bwrwi Mothani luajimung bai kaisa koksa panda songchajakha Teliamura Chakmaghat Community Hall nogo sangrong salo. Asalni koksa pandao phaimanjakha hasteni All Montri NC Debbarma, IPFT bodolni Central Committee ni AGS Mongol Debbarma no karwi kubuni adongrok. Asalni koksa pandani naharmung 2023 Bidhan Sabha chongbarini swkang bodolno kwrak khainani, aboni logi logi sajakha Greater Tipraland abo manya, abo haino chengra chengra se hinwi. Oro o auditorium o tini ni mo tini je program tongmani abo chwng khailainai. Puilano dais o achukjak. Chini IWFT ni je ageo committee kwcham tongmani, abono president rok norok kwrwi phainai, chwng tini kwtal khaiwi tei waisa chini committee khaka, agini kwcham swbaiwi tabuk kwcham kwtal committee khaiwi chwng kaham khai samung tanglainani bagwi norokno jotono sakhlai rikha, jotono ang pot mankha hinwi nogo achugwi tongphai wngya, hwnkhe teibo sabo ang pot manya hinwi nogo achugwi tongmaya. Pot manai bo potni kam ma tangnai, pot maya bo maya phano ma khainai, kintu pot bai chwng tongya. Aboni bagwi ang jotono no bwrwirokno koikha, chwng tini committee kwtal khaka, o committee ni 2021 17 ngo July 22. Aboni bagwino ang norokno hambai, tabuk sakhlai ribaikha 22 July tini. Hwnkhe aboni bagwino mas rok thanda gorom, Bangla hwnkhe Srabon mas, Ingraji hwnkhe July. Hwnkhe jurilai tongnai chwng. Aboni bagwino norokni thani ang tabuk wngo phaio, IWFT song norok muitu narwkdi, chini to bwskango 23 August tongo, 23 August ni tabuk bo borok khainani salaiya kho, asa khaio Khumulwngo no chwng taklai wngnani kok tongo, jotono bwrwirok juk jukti wngdi, nwngni logibo tei khorok bade tubui phaimanani chesta khaidi. Aboni bagwi nwng thani okra wngwi, okrani hisabwi norok jodi okra hinwi mani khe ba abo nwng thani se nwng thani yakar sano, chaya samani tongkhai nwng thani ang yakar sano, ang aswkno sakhlai hambai jotono. 49tomo songsodhon khlainai, Tripura rajyo o sosto toposil mutabek Jila Porishod chalu khlaijakha, tangwi ma khaikha. Aphuru bo mana khlainai bango, jemon nini 1980 ni dangao Jubo Samiti ni neta rokno kormi theke suru khaiwi jotono arrest khaikha. Ang ma tongkha 62 din. Pura 62 days. Chwng tamo nukha aphuru. Aphuru bo Congress ni president khe Ashok Kumar Bhattacharya. Thwi rwnai, bebak rwnai, tobo ADC khlai riya, jotono chirikhok lai. CPM to sara paharo abo kok sanani kok kwrwi. Jila Porishod wngya. Delhi thangkha hwnkhe bo Indira Gandhi ni rignai busukni hatwi phaikha, rignai busuk rom phaikha. Podri po ja kisu ta. Tabuk tamo wngkha, jeta bastob sotto, jeta songbidhan swikrito. Hoito Tripura rajyo o sosto toposil mutabek Jila Porishod chaloknani abo songbidhan songsodhonni proyojon tongo. Sei karone no je 1984 ni 23 August Lok Sabha o songsodhon khlainani bill kakha, abo bill akare pass wngkha, Tripura rajyo o sosto toposil mutabek Jila Porishod chalu wngkha. Aphuru bo sosto toposilni biruddhe Amra Bangali borok to bom se khaio. Borok bo birodita khaio, CPM birodita khaio, ekmatro nainai Jubo Samiti simino. Sei Jubo Samiti ni obodan no chwng tabuk alada rajyo sano, sanwi mano. Tabuk wngkha Songbidhanni 2 ebong 3 dhara mutabek Bharatborshoni je kono oncholo twiwi, je kono oncholo nawi alada rajyo khlaini mano. Bharatborshoni Songbidhano jodi ullekh tongkha, swikrito tong tongkha, bini dhara tong tongkha, bono chwng tang andolon khlai maya wngnai. IPFT chwng puilani simini o kok sai phaio. Bo gonotantrik pontha poddotino biswas khaio, gonotantrik poddotite andolon khaio, ogonotantrono konodino biswas khaiya, sontrasbadno konodino biswas khaiya. Bharatborshoni sei ullekh khlaijak je somosto gonotantroni kathamo, bono twino IPFT andolon khlaio. BJP bodolni Bwrwi Morchani salsani koksa panda khlaijakha Sangrong salo. BJP bodolni Bwrwi Morchani salsani koksa panda khlaijakha Sangrong salo. Phaimanjakha BJP hasteni kasku Doctor Manik Saha, hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, hoda hamkrai tei hoda rwng montri Santanu Chakma, Pradesh BJP ni tangphangkra Papiya Dotto, Bwrwi Morchani Pradesh kasku Jharna Debbarma no karwi kubunirok. Pandao kok narwkna thangthani montri okra Biplab Kumar Deb saka, bisi brumno omo hai khe kokchap khlaijagwi tongo Bwrwi Morcha kaisa phan gwnang motha tei saka o kokchabo hasteni joto Bwrwi Morchano phai manjakha hinwi. Kokchabo phainai talthamo tamo tamo samung khlaijaknai abono twino kokchapjaknai tei haphangni samung bwtangrok lukurokni thani bahai khe sogwino abono twino kok salainai hinwi saka hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. বৈঠক প্রতি বছরে সেটা আমাদের হয় এবং প্রতি 3 মাসে আমাদের মহিলা মোর্চা বা বিভিন্ন ভারতীয় জনতা পার্টির উইংগুলির প্রদেশ কার্যকারিণী বৈঠক হয়। আর ভারতীয় জনতা পার্টির যে মহিলা মোর্চা, একটা শক্তিশালী সংগঠন। আর সেই সংগঠন এক দিবসীয় কার্যক্রম। আর এই কার্যক্রমের মাধ্যমে পুরো ত্রিপুরা থেকে আমাদের মহিলা মোর্চার নেত্রীরা এখানে সমাগত হন। আর বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আগামী 3 মাসের মধ্যে কি কি সাংগঠনিক কাজ হবে, রাজনৈতিক কাজ হবে, সামাজিক কাজ হবে, আর সরকার যখন রয়েছে, সরকারের কাজগুলো মানুষের কাছে কীভাবে পৌঁছে দেওয়া যায়, সেই ব্যবস্থা এবং সংগঠনকে শক্তিশালী করা, সেই বিষয়গুলি নিয়ে এক দিবসীয় আজকের এই কার্যক্রম আমি ভাগ নেওয়ার জন্য এসেছি। বন্ধুরা, আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির মহিলা মোর্চার কাজ করি। প্রত্যেকটি রাজনৈতিক দলের মহিলা সংগঠন থাকে। আর এ রাজ্যে দীর্ঘদিন যে পার্টিটা সত্তাসীন ছিল, তাদের একটা মহিলা উইং ছিল। সেটার নাম কি? Kok rimani bisingtwi kok narwkha tini Dhalai Hangkor Kamalpur Durgachongni block khobjak Durai Samraipara amchaio thangwi lukurokno puila bisini salary rinani bagwi thangkha MDC Ananto Debbarma. Kok rimani kok narwkha tini Dhalai Hangkor Kamalpur Durgachongni block khobjak Durai Samraipara amchaio thangwi Halhali Asrambari constituency ni MDC Ananto Debbarma chongmani swkang kok rimani kok supungwi kha. Saimankha bisisa talni rang manmani abo kwrwi lukurokno rina hinmani a samung bwtang tinini simi chengwi rikha. Aswk simiya a salo Tipra Mothani adongrok mairangrokbo chubawi kha. Thangwi manjakha MDC Ananto Debbarmano karwi Sikla Tipra Mothani adong Prasmit Debbarmano karwi kubuni Tipra Mothani adongrok. Tini o Durai Samrai kamio ebong Gaonsobha o oro o chwng mairung bo bakha ebong ani salary, ani beton no ang 15,000 distribute khaikha. O swkango 15,000 rikha Gopal Nogoro ebong Purbo Basaibari o aro 15,000 rijak, tini 15,000 plus 30,000 ang o masni salary no distribute khaikha. Je chini borok chukliya rokno. Hingke tini oro mairung bo distribute khaikha. O mairung jono seba rok khai chwng ma bakha. Election ni swkang protekta Gaonsobha o, protekta meeting o ang niji soyung samani tongo. Ani ekta bosor salary ang borokno chukya rokno charinai hinwi ang kok rwjak. Oboni bagwi o mas ni simi start khaikha. O maso chwng Gopal Nogoro usanga rikha, ekdin swkang. Ar tini oro rikha, orthat tini 15, Gopal Nogoro 15, orthat 30,000 ang o talni ani salary ang distribute khaikha. Jotono ani je naituknai jotono hambai, ar joton thanino ani hambai yaphari ani kokno media rok thani bwswkno sawi paidi hambai. Ano norok taklai 18 mas ni bisingo ani borokno norok jodi kwplai khai lairi roma khai, chwng chini jeta sanmung, chini jeta naharmung, ani emang success khainani bagwi ang norokni thani, ang norokni thani koi. Birat ekta dorbar nanglainai, tamo nanglainai, BJP bo nainai, CPM bo nainai, Congress bo nainai. Rangni khela wngnai. He rang nadi. Suno vote. BJP ni to rang sima kwrwi, chukri hisab kwrwi. O lamao phainai, obono protirudh khainani bagwi norokni oikoni dorkar. Agami chwng teibo lorai khaina nango, teibo songram khaina nango, chini borokni bagwi, chini dophani bagwi, mahai khe chwng tini, chini Sir Ananto Debbarma phaio je, bini salary, bini mas kaisani beton je phai suba, bini pocket ni khorcho khai chini jonogonni bagwi je, tini chubachu rina bagwi chini Durai Samrai phaimani. Chwng bono chini Kamalpurni block committee Tipra Mothani wngwi belai kheno hambai yapharo, tei chini yang buri bodol phainai buri bodol hoito hambai yapharo, phainai sal rogo bini ayuk lokthu, chini dophani bagwi bo samung tangthu, ebong dophani bagwi je samung tangnai borok rok no chwng thansa khe chwng bahai khe agok talak man, chini bubagra naharmung Greater Tipraland chwng bahai khe mano, chwng o naharmung bai chwng agok ma thanai. Masing yagulo chwng tini phaiwi norok bai tisa haino hai malaikha. Hinkhe ang aphuru ma sao tongra di haiya ko. Chongmari paima loi logi ba bahai khe bak manai. Baksa hino. Ar yabo suno thok si kang khana tatal khai. Hasi phailiya ble hino. Amtwi baksa baksa hinlaikha. Haiya diba. Abo sung tam bagwi hindi. Phaiyani bagwi sing kiri hai si. Suno kok ri klang kha. Phainai hino. Phas phailiya hinkhai. Chwngbo public rok ba chwng mana muchung le hai diba. Ta phas phailiya ati hairo kok silchalaikha. Hinkhe a kok silchalmano tini bo abono tatal proman khaiwi bini je kok ri klangmani abono bo tini proman khaina bagwi tini nongni o Durai ADC village o bai phai, phai sok paijak. Tini nong o jaga bo je kok ri klangmani bini beton no tini nong o jagani chukya borok no tini bangnai bo. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035, email hazelsonllp@gmail.com, website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3chi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Sangrong sal sanjao Bubagra Khor aroni flyover twi thangma jorao Daily Desher Kothani koktwma thumnai hayakhe ba Agartala Press Club ni Executive Member Komol Chaudhary lahar patimung kwlaikha. Sangrong sal sanjao Bubagra Khor aroni flyover twi thangma jorao Daily Desher Kothani koktwma thumnai hayakhe ba Agartala Press Club ni Executive Member Komol Chaudhary lahar patimung kwlaikha. Patimungni logi logino bono Bubagra Khor Agulini GB sak hamnogo riwi rohorjakha kaham sak naini bagwi. Patimungni koktwma manwi bono nainani bagwi GB sak hamnogo thangkha Agartala Press Club ni tangphangkra Pranab Sarkarno khobwi kubuni koktwma thumnairok. Koktwmao saimankha Gurti sarok thani khwtwng bini totrao nangwi totra rajak tei hao kwlai thangkha, abo bai thanglaisu khainai lukurok bono nugwi GB sak hamnogo tlangwi thangkha. Tamo sakha khwnai naidi. Rwngnogo tabuk khorok 19 porinairok tongo, rwng phrwngnairok tongo khoroknwi. Rwngnogo achukjaknainibo mungsa jwngjal kwrwi hinwi sajakmani, phiyaba thangwi nukha maduro achugwi se class khlai tonglaimani. O kok bothomano twi rwngnokni barjao tongnai Arjun Debbarma sakha, kaisa kainwi achukjaknai bench chechuri mai rwngnogo tlangjakmani. Saimankha lockdown ni swkang sebokni amjokmung naharjaknani bagwi o bench rok tlangjakmani. Tabuk phano phirogwi riphajakya hinwi abo bai hao no achugwi class ma khai tonglai sio. Rwngnogo jotoni sai jwngjal kotor wngkha twini jwngjal. Twi tanki tongphano twini sep kwrwi. Kol kaimabo twi kaham khe phaiya. YDY DWS Bisramganj no saphano mungsa twini sep khai riphaiya hinwi koktwmao saimankha. Rwngnogo kwrwi kaham khitai nok, swtwi nok, kwrwi rwngnokni boundary wall rok. Rwngnokni barja manjak Arjun Debbarma sakha, taklai bisio tabuksak jora khoroksa phano rwng swrwngnai admission nahar phaiyakho hinwi. Abono karwibo kubuni juda juda jwngjal tongmarokno bo kok sawi khwnarikha. ডিউটেশনের ফ্লাইওভার দিয়ে যাচ্ছি, একটা বাইক দেখলাম, হঠাৎ করে আমাদের সামনে এসে পড়লো, এলোমেলোভাবে চলে যাচ্ছে। সঙ্গে দেখলাম উনি থেমে গেছে, আমাদেরও সঙ্গে মারুতির সঙ্গে ধাক্কা খাওয়ার উপক্রম ছিল। পরে গিয়ে দেখি ওনার গলা কেটে রক্তাক্ত হয়ে গেছে। তখন গিয়ে দেখলাম এটা এই যে গুড্ডির সুতা, গুড়ির সুতার দিয়ে ওনার গলা কেটে গেছে। তৎক্ষণাৎ ওনাকে আমি দেখলাম, দেখে আমার মনে কষ্ট পেল যে এরকম একটা মানুষ এভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়ে গেল। সঙ্গে সঙ্গে ওনাকে নিয়ে ওনার বাইক আমি ইয়েকে দিয়েছি, আমাদের ট্রাফিক ভাইয়ের হাতে দিয়েছি, চাবি দিয়ে যে এটা সাংবাদিক অফিসে পৌঁছে দেওয়ার জন্য। সঙ্গে সঙ্গে ওনাকে নিয়ে আইজিএম হসপিটালে আমি চলে এসেছি। আমার গাড়ির ড্রাইভার রাম দেবনাথ, উনি গামছা দিয়ে ওনাকে প্রাথমিক ব্যান্ডেজ করে দিয়েছে, বাকিটা আমরা আইজিএম হসপিটালে নিয়ে এসেছি। আমি চাই এরকম ঘটনা যেন না হয়। এটা আমার ভাই, মামা, কাকা অন্যদের সঙ্গে হতে পারে। ত্রিপুরা অন্য জনসাধারণ, প্রশাসন যেন এই জিনিসটার প্রতি লক্ষ্য রাখে, যাতে এরকম ঘটনা আর না হয়। সবার কাছে আমার অনুরোধ। নমস্কার। Sangrong salo amchaini samung bwtangrok jai khe khlaijakya, samung rw rijakya hinwi kok silchawi Saumano RD block gherao laimani amchaini bwrwi buma bodolrok. Sangrong salo amchaini samung bwtangrok jai khe khlaijakya, samung rok rijakya hinwi kok silchawi Saumano RD block gherao laimani amchaini bwrwi buma bodolrok. Borokni sanmung block ni BDO tei GRS no dakti dakti norwi hornani. A sanmungno paithago bwkhaste pha phai gosikha phainai hati basani bisingono borokno kubuni jagao horjaknai hinwi sajakha. Aswk simiya a salo Tipra Mothani adongrok sakha, kok rimani bisingtwi kok narwkya hinkhe phainai salo hati basani yagulo kotor chobao ongkhornai hinwi sakha. Hambai maro tini oro phai sobaijak chini bwrwi buma bodolni bisingtwi wngnai je boni twi tongma bai, boni twi phang bai tini oro chwng andolon chwng success ni hwnmakha, bai khe hwnba tini o chwng je block deputation eba block tala rwmani loge loge o tini mananiyo jela sasok SDM phai sobaikha, swkango chwng SDM bai kisa kok salaikha, salaimani pore chwng jeta bini kok rwmani, a kok bai chwng bono phiyoknani chwng prostut wngliya. Tini o chini 49 constituency samno block committee ni president, borok gwnang Dilip Debbarma ni twiphang bai, chini working committee ni president, borok gwnang chini sir Hollywood Chakma ni netritwe, oro samno block o phaiwi, tini SDM bai bo kok salaikha, kok salaima bisingtwi, Borok asa wngkha je chwng demand khlaimani mananiyo BDO mohodoy Lalit Chakma oroni transfer khaina wngthung, je GRS no Longtraini Lotindra Tripura no oroni transfer khaina wngthung, jeta chwng asas rwmani dabi no bo 7 dini bisingo khlainai hinwi bo asas rwkha. Oboni bagwi bo soi sakhor rwkha. Oboni bagwino chwng khub tini chini obo successful hinmano. Jodi ba 7 dini pore bo kono obo action laliya ba chini dabi no bo maniya wngkhe chwng agami dino arbo chwng brihottor andolon khainai ba chwng prostut tongnai. Sudu sauna RD block ya, chwng proyojono SDM hoite DM porjonto chwng andolon khainani bagwi. দাবি নিয়ে আপনারা আজকে যেখানে এসডিএম সাহেব, এসডিপিও সাহেবকেও ঘেরাও করা হয়েছে, আমরা এক্ষুনি আমাদের ব্লক সভাপতি দিলীপ দেববর্মা মহোদয় সহ এসডিএম সাহেব, এসডিপিও সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি। ওনাদের বক্তব্য হচ্ছে, ওনারা কিছু সময় চাচ্ছেন আমাদের কাছ থেকে, তারা 7 দিনের সময় চেয়েছেন। আর 7 দিনের ভেতরে ওনারা আপনাদের যে দাবিগুলো পরিপূর্ণ করবেন বলেছেন, যদি সঠিক এভিডেন্স আর প্রমাণ যদি তাদের কাছে পৌঁছে যায়। এই কারণে তারা এই কথাও বলেছেন যে 7 দিনের মধ্যে আপনারা যাতে উপযুক্ত এভিডেন্সগুলো এসডিএম সাহেবের কাছে জমা দেন, আর উনি 7 দিনের মধ্যেই আপনাদের, যাদের কাছে আপনাদের যে কমপ্লেন রয়েছে, সে জিআরএস এর হোক বা পঞ্চায়েত সেক্রেটারি হোক বা যে কোনো কর্মচারী হোক, তাদের উপর উনি অবশ্যই 7 দিনের ভেতরে অ্যাকশন নেবেন। সেই কারণে আমি আপনাদের সবাইকে অনুরোধ করব যে আজকে আপনাদের ধর্মঘট সফল হয়েছে, আর আজকের জন্য যাতে আমরা এখানে সমাপ্তি করি এই ধর্মঘটে। আর যদি আগামী 7 দিনের ভেতরে যদি এই কাজ না হয়, তাহলে আগামী 7 দিনের পরেও আমরা আরো বৃহৎ আকারে ধর্মঘট এমনি করে আন্দোলন চালিয়ে যাব। ধন্যবাদ। Hasteni Montri Okra Biplab Kumar Debno Montri Okrani achukthani norwi rijaknai o kok social media ni bisingtwi tei juda juda koktwmarogo awaimung khlaijakmani abo tatal. Hasteni Montri Okra Biplab Kumar Debno Montri Okrani achukthani norwi rijaknai o kok social media ni bisingtwi tei juda juda koktwmarogo awaimung khlaijakmani abo tatal. Omo hai koktwmarokni mungsa yaphang yarung kwrwi. Montri Okra Biplab Kumar Deb Delhi o thangmani hasteni hamkraini bagwi kok sanani se thango. Phiyaba Montri Okrano swlaijaknani omo hai kok mungsa salaijakya hwnwi sakha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Bo teibo sakha, mungsa kok kubui saimaya tei omo hai khe awaimung khlaijakmani abo belai chaya, abo bodolni bisingni kok se hwnwi sakha Montri Mebar Kumar Jamatia. And এটাও ঠিক, social media সব ঠিক নয়, কারণ এখন সোশ্যাল মিডিয়া বিভিন্ন বিভিন্ন কমেন্ট করে, বিভিন্ন রিপোর্ট দেয়, এটা বোধহয় ঠিক নয়। কারণ as a minister আমি কালকে অনেকজন থেকে আমি রিপোর্ট পেয়েছি, অনেক আমি কথা হয়েছে এই ব্যাপার নিয়ে, কিন্তু অনেকজন এই ধরনের, এটা ফেক নিউজ, এটা হতেই পারে না। কারণ আমরা জানি দিল্লিতে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী অনেক মন্ত্রীর সঙ্গে দেখা হচ্ছে, including the prime minister, অনেক মিনিস্টার সঙ্গে অনেক দেখা হচ্ছে, আলোচনা হচ্ছে। এই ব্যাপার নিয়ে বোধহয় কোথাও আলোচনা হয়নি, আমিও জানি না। কিন্তু এইভাবে সোশ্যাল মিডিয়া আমিও দেখছি, আমি এই বিষয়ে দেখছি, কিন্তু এটা বোধহয় আমি সম্ভাবনা, এটা বোধহয় ঠিক নয়। অ্যান্ড এটা তো ইন্টারনাল ম্যাটার, আমি জানি না। তবু এইভাবে সোশ্যাল মিডিয়া, মানে, it's very, what to say, sorry to say, কিন্তু সোশ্যাল মিডিয়া অনেক কিছু বলে, অনেক কিছু ঠিক নয়, যার জন্য আমি বলি এটা ঠিক না। And it is not authentic report. And let's see, tomorrow I'll go to Delhi. I may meet several ministers. I may meet even some leaders to discuss about this matter. Sir, last একটা প্রশ্ন জানতে চাইছিলাম যে রাজ্য রাজনীতিতে নতুন কিছু মন্ত্রীর মুখ দেখা যাবে বলে এমন একটা সম্ভাবনা, গুঞ্জন শোনা যাচ্ছে, কি বলবেন বিষয়টা নিয়ে? জানি না, কারণ এই ব্যাপারে আমি কোনো ক্লিয়ার নাই। দেখি, আমি কালকে তো অবশ্যই আমি দেখা করব, অনেকজন বিজেপি নেতার সঙ্গে আমি দেখা করব, দেখি কি হয়। কিন্তু এই ব্যাপার নিয়ে আমি কিছু ক্লিয়ার নাই, স্পষ্ট নেই। ধন্যবাদ। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwtwino, haba nokrogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. दूसरा नाम लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Sangrong salo Kokborokni hamkraini bagwi kaisa koksa panda khlaijakha. Tini 22 July 2021. TTAADC ni luajima bai Kokborok Language Department, Independent Department kaisa songsawi rijakha, abono tini ni simi. Omoni swkang abo Education Department ni khamao tongmani. Tini ni simi abo kaisa Independent Department wngkha. Kokborok kok Tripura hasteo 19 January 1979 ni simi gosiwi najakmani. Tini 40-42 bochor wngkha. Tai ADC achaimani bo 35-37 bochor wngkha. Haiphano baithangni naikokjakmani bisingtwi khlaiwi ADC elakao naikok tongphano Kokborok kokno kaisa Independent Department khainani bagwi obo swkang uansukjak. Chwng Kokborok kok bai kok sanani, phwrwngnani, Kokborok kokno teibo sakao tlangkhanani hwnkhe, chariwi tlangkhanani hwnkhe, chini kaisa Independent Department nango. Obono uansugwino chwng ADC o phan manmani yagulo, achukmani yagulo, obono twi chwng kaisa siddhanto nakha, EC committee o. O siddhanto ni bisingtwi khlaino, uansukphang ni bisingtwi khlaino tini obono kaisa songchar nakha. Tai oboni swkang 29 May o o Kokborokno teibo kaham khlai chwng samungo phwnang mannani. ADC ni jotto bedekano, office ono swi bwlai yaphar manani Kokborok bai swiwi, jesa phano swinani je muchungnairok Kokborok bai swiwi officer rokno swikang lai yapharnani bagwi bo chwng dagimung kaisa chwng joto office no. Tini o 42 bochor, 37 bochorni yagulo chwng biya bahai khlai je Kokborokno bahai khlai mankha. Tamo hwnwi ba Kokborokno teibo kuchugo tisanani hwnkhe chini dophani swi kwrwngrok, dophani rwng kwrwngrok, kokthai kwrwngrok, sa kwrwngrok, jotono chini kobongo chwng Kokborok tongkhai jati tongnai, Kokborok tongkha khe Tiprasa tongnai, Kokborok ni bisingtwi khlaiwi chwng taibo bahai khlai chini kokno chini ICSE board o, South Tripura board o tongo, ICSE board o, CBSE board o, omono hamjoknani, orthat examination level o tlangthangmani bagwi chwng chai tongo. Tai jothoni paithak kok hwnkhe Roman script o Kokborokno swinani bagwi bill kaisa pass wngwi Rajyapalni thani abo tabukbo kwlaiwi tongo. Tini wngya phaisingni 20 bisi wngthangkha, 20 bosor wngthangkha, abo tabuk sokpaiya, chwng dakti dakti khlaino. Borom gwnang Rajyapalni thani chwng chariphang adokrok tei chariphang adong okra no twiwi chwng bini thani thangwi salnai, jeswk dakti mano aswk chwng thangwi salnai. Tini o salo teisa haino hai Kokborok Development Committee ni o bisini puila meeting chwng oro tabuk achugwi tongo. Tini chwng kok salainai. Tamo tamo chwng uansuklai man. Jotono tini chwng uansuklai. Tai aboni loge chwng obo sanani muchungo Tripura hasteo Kokborok simi kok ya, tai chikon chikon dopha bo tongo, Halam tongo, Chakma tongo. Aborokno tini chwng uansuklai. Amo twi ya, Kokborokno simi twi uansuklai ya, tai borok ni kok bo tongo, abono twi uansuklai. Laithangni sal kisa swkang Bubagra Khor agulni GB Sakam nokni simi khoroksa alongo chopjak samung sitra khlainai kharwi thangma patimungno kitingwi koktwma thumnani pandao hasteni rwng montri Ratan Lal kok sawi khwnarikha. একটা প্রস্তাব গ্রহণ করা হয়েছে। প্রস্তাবটা হলো, পশ্চিম ত্রিপুরা সংসদীয় কেন্দ্রের সাংসদ শ্রীমতী প্রতিভা ভৌমিককে গত 7ই জুলাই ভারত সরকারের অধীনে কেন্দ্রীয় সামাজিক ন্যায় ও ক্ষমতায়ন দপ্তরের প্রতিমন্ত্রী নিয়োগ করায় রাজ্য মন্ত্রিসভা ভারত সরকারকে অভিনন্দন জানাচ্ছে। শ্রীমতী ভৌমিকই রাজ্যের প্রথম ভূমিকন্যা ও পিছিয়ে পড়া সম্প্রদায়ভুক্ত, যিনি ভারত সরকারের অধীনে কেন্দ্রীয় মন্ত্রিসভায় স্থান পেয়েছেন। রাজ্য মন্ত্রিসভা মনে করে ভারত সরকারের এই সিদ্ধান্ত ত্রিপুরাবাসীকে গৌরবান্বিত করেছে। শ্রীমতী প্রতিমা ভৌমিককে কেন্দ্রীয় সামাজিক ন্যায় ও ক্ষমতায়ন দপ্তরের প্রতিমন্ত্রী নিযুক্ত করার রাজ্য মন্ত্রিসভা রাজ্য সরকার ও রাজ্যের জনগণের পক্ষ থেকে প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদী মহোদয়কেও আন্তরিক ধন্যবাদ ও কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছে। রাজ্য মন্ত্রিসভা মনে করে এই নিযুক্তি ত্রিপুরা সহ উত্তর পূর্বাঞ্চলের প্রতি ভারত সরকারের উদার মানসিকতাকে প্রকাশ করে ও ভারত সরকারের পূবে সক্রিয় হও নীতির, যেটাকে act east policy যেটা বলে, নীতির সঠিক বাস্তবায়ন বলে মনে করছে রাজ্য মন্ত্রিসভা। সাথে সাথে মন্ত্রিসভার এই বৈঠকে ভারত সরকারের অধীনে নতুন করে সমবায় মন্ত্রক গঠন করার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদী মহোদয়কে ধন্যবাদ জানাচ্ছে। তাছাড়া ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে ভারতের প্রথম সমবায় মন্ত্রী নিযুক্ত হওয়ায় শ্রী অমিত শাহ মহোদয়কেও আন্তরিক অভিনন্দন জানাচ্ছে। মন্ত্রিসভা মনে করছে ভারত সরকারের এই উদ্যোগ দেশের সমবায়ের ভিত্তি ও অগ্রগতির ক্ষেত্রে এক নতুন দিশা দেখাবে এবং গ্রামীণ অর্থনীতির বিকাশে এক উল্লেখযোগ্য ভূমিকা নেবে। বাস্তবায়িত হবে সহকার সে সমৃদ্ধির ভাবনা। এই প্রস্তাব আজ গ্রহণ করা হয়েছে, সেটা দিল্লিতে প্রস্তাব পাঠিয়ে দেওয়া হবে। আজকে মন্ত্রিসভার বৈঠকে এই সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে। আরেকটা সিদ্ধান্ত আজকে গ্রহণ করা হয়েছে। আপনারা জানেন, Commission of Inquiry Act 1952, Section 3 মোতাবেক রাজ্য মন্ত্রিসভা two members Commission of Inquiry by the retired judge of the High Court and one retired judicial officer to make an inquiry to find out the truth regarding escape of the under trial prisoner, namely Hakan Janbur Khan. আপনারা জানেন যে এটিএম হ্যাকার, যে 9 তারিখ, 9 জুলাই কেন্দ্রীয় কারাগার থেকে চিকিৎসার জন্য উইথ এসকর্ট হাসপাতালে আসে, জিবি হাসপাতালে। সেখান থেকে ন্যাচারাল কলের যায়, সেখান থেকে পালিয়ে যায়। তার জন্য রাজ্য মন্ত্রিসভা, সে শুধুমাত্র ত্রিপুরা নয়, রাজ্যের বাইরেও বিভিন্ন মামলা সে অভিযুক্ত। তুরস্ক নিবাসী, বেশ কিছু বছর সময় ধরেই সে কেন্দ্রীয় কারাগারে, ত্রিপুরা কেন্দ্রীয় কারাগারে অবস্থান করছিল under trial prisoner হিসেবে। তো আজকে two men's inquiry committee, একজন হলো Mister Justice S C Das, retired judge, High Court, be appointed as chairman of the commission, and Doctor B K Kilikdar, retired judicial officer, may be appointed as the member of the commission. তাদেরকে 3 মাসের মধ্যে fact finding করে to find out the person responsible for such escape of the under trial prisoner and also to ascertain any sort of negligence on the part of the deputed escort oblique staff, 3 মাসের মধ্যে report. Sangrong salo Sabroom Yaksi Bodolni local committee ni luajwng bai kwrwi nukhungni lukurokni bisingo nangkukmani chubachu rwjakha. Ha kotor gwnangwi coronavirus ebrwma bai kwrwi chukya nukhungni lukurokni bisingo nangkukmani manwi khwnwi chubawi tongo CPIM bodol. Obo hai kheno tini Sabroom Yaksi Bodolni local committee ni luajwng bai nangkukmani manwi khwnwi bagwi chubachu rikha kwrwi nukhungni lukurokni bisingo. A salo haphangni kerong raida mani mani bisingtwino Sangrong sal phungo Sabroom Manikgarh salthang Sabroom amchaini kwrwi nukhungni lukurokni bisingo manwi khwnwi bagwi chubachu rijakha. Aswk simiya lukurokni bisingo hojakbo khlaijakha. Thangwi manjakha Yaksi Bodolni Sabroom local committee ni adong Subhas Nath, Chittaranjan Bosak, Sikla adong Biswajit Chakraborty tei Suprakash Goswami. Local committee ni bwkhaktwi sajakha, tong kosong lukurokno chubana bagwino tongo. Coronavirus ni jorao simiya kubuni hamya jorao bo lukurokni samung bwchanai hinwi kok sakha. Koloni JB rwngnok belai kwcham, balokjak rwngnok 1981 bisio rwngnok phiyokjakmani. Koloni JB rwngnok belai kwcham, balokjak rwngnok 1981 bisio rwngnok phiyokjakmani. Rwngnok gurijak rubber bagan kitingwi saimankha, o rwngnogo juda juda jwngjal achaiwi tongo. Salgra Choriram Gram Panchayat tei Chechurik Mai Gram Panchayat ni ario o rwngnok. Hasteni rwngtang bedekni bwkhaktwi coronavirus ni jorao tabuk neighborhood class chengnani bagwi kok chapjakmani. Hatio damchini class khaina nangnai hinwi saklaijakmani. Rwngnok kholao haya keba buphang tola eba nokao class khairina sajakmani, phiyaba watwi molni bagwi rwngnok bisingono class khainani bagwi kok chapjakha. Rwngnogo tabuk khorok 19 porinairok tongo, rwng phwrwngnairok tongo khoroknwi. Rwngnogo achukjaknainibo mungsa jwngjal kwrwi hinwi sajakmani, phiyaba thangwi nukha maduro achugwi se class khlai tonglaimani. O kok bothomano twi rwngnokni barjao tongnai Arjun Debbarma sakha, kaisa kainwi achukjaknai bench Chechuri Mai rwngnogo tlangjakmani. Saimankha, lockdown ni swkang sebokni amjokmung naharjaknani bagwi o bench rok tlangjakmani. Tabuk phano phirogwi riphajakya hinwi abo bai hao no achugwi class ma khai tonglai sio. Rwngnogo jotoni sai jwngjal kotor wngkha twini jwngjal. Twi tanki tong phano twini sep kwrwi. Kol kaima bo twi kaham khe phaiya. YDY DWS Bisramganj no saphano mungsa twini sep khai riphaiya hinwi koktwmao saimankha. Rwngnogo kwrwi kaham khitai nok, swtwi nok, kwrwi rwngnokni boundary wall rok. Rwngnokni barja manjak Arjun Debbarma sakha, taklai bisio tabuksak jora khoroksa phano rwng swrwngnai admission nahar phaiyakho hinwi. Abono karwibo kubuni juda juda jwngjal tongmarokno bo kok sawi khwnarikha. Chittaranjan. Sangrong salo Kokborokni hamkraini bagwi kaisa koksa panda khlaijakha, a salo phai manjakha EM Chittaranjan Debbarma tei Kokborok Hamkrai Committee ni kubuni adongrok. Pandao kok narwkna thangtwi EM Chittaranjan Debbarma sakha, ADC manmani sal balokha, Kokborok kokno haste habang gosimani bo sal balokha, phiyaba mungsa hamkrai khlaijakliya. Aboni bagwino ADC bo hapang kwtal phaimani ulono Kokborokni hamkraini bagwi kaisa hamkrai committee bo khlaijakha hinwi sakha. Bo teibo sakha, ADC o kwtal hapang khamani ulono ADC amchaini habanok rogo Kokborok bai swimung bwlai yapharmani hinwi kok chapjakha hinwi. South Charilam Colony JB School. এই স্কুলে বিভিন্ন সমস্যা রয়েছে, যেমন বেঞ্চ, জল এবং অনেক কিছু সমস্যা। এই বিষয়ে কি বলবেন? না, স্কুল তো অনেক পুরনো স্কুল, 1983 এর স্কুল। 90? 81 এর স্কুল। তো এখানে জলের সমস্যা, আমরা অনেক বছর থেকে জল, প্রায় সাপ্লাইয়ের সমস্যা আছে এখানে, কলের ব্যবস্থা নাই। আমরা ডিপার্টমেন্ট থেকে সেলু পেয়েছি মেশিনটা, কিন্তু ওই কলের অনেক নিচের থেকে আমরা জল তুলতে পারি না। তারপর বেঞ্চ মোটামুটি আছে। আমাদের স্কুলে ছাত্র সংখ্যা টোটাল 22, এখন বর্তমানে 19 জন। 19 জন আছে? 19 জন। আচ্ছা, 19 জন যে কোন ক্লাস থেকে কোন ক্লাস স্কুল? এই তো 1 থেকে 5 অবধি। টিচারের একটু সমস্যা আছে। টিচার কয়জন? টিচার আমরা দুইজন। দুইজন আর 19 জন ছাত্রছাত্রী। 19 জন ছাত্রছাত্রী। এরপরে যেমন বাথরুম নেই, এরপরে বেঞ্চ যে বলেছেন, বেঞ্চ তো নেই। একটা রুমে তো বেঞ্চ নেই, মাটিতে বসে পড়ছে। নাই বলতে আমরা 19টা বেঞ্চ আছে। তা সাপোর্টে ইন্টারভিউ না কেমন? সরি। এরপরে যেমন বাউন্ডারি নেই বা নাইট গার্ড আছে স্কুলে? না, না, আমরা জেবি স্কুল, অত প্রাইমারি স্কুলে নাইট গার্ড হয় না টাকা। আচ্ছা, তাহলে এই যে হলঘরটি আর এই মাটির কোঠাগুলো ভেঙে পড়ে রয়েছে, এগুলো তো আমরা SMC committee plus ডিপার্টমেন্টকেও জানিয়েছি এগুলিকে ভেঙে আমরা অনেক অন্য কিছু কাজ করার জন্য, কিন্তু ডিপার্টমেন্ট হয়তো বা করবেন বলে আশ্বাস দিয়েছিলাম আমরা এগুলি। তো আপনারা দুইজন শিক্ষক, 19 জন ছাত্রছাত্রী। হ্যাঁ, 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 বর্তমানে। যদি বেঞ্চ থাকে তাহলে মাটিতে বসে পড়াশোনা পড়াচ্ছে ক্লাস? এখন নেবারহুড ক্লাস চলছে। কবে থেকে শুরু হয়েছে class neighbourhood? Neighbourhood class 16 তারিখ থেকে ক্লাস চলছে। হ্যাঁ, ডিপার্টমেন্ট আমাদেরকে বলছে যদি পারো গাছের তলা বা সাইডে অন্যান্য মাঠে বারান্দার মধ্যে বসে ক্লাস করাতে, কিন্তু ওয়েদারের কারণে অনেক সময় বৃষ্টি, এখন তো বৃষ্টির সিজন, সেই কারণে আমরা বাধ্য হয়ে ক্লাসের মধ্যে মাদুরের মধ্যে একটু ডিস্টেন্স মেনটেন করে আমরা ওদেরকে ক্লাস করাচ্ছি। তো সপ্তাহের মধ্যে আমরা 10 ঘন্টা ক্লাস করাতে লাগে। এক সপ্তাহে? হ্যাঁ, সপ্তাহে। সবাই আসে ছাত্রছাত্রীরা? সবাই আসে না। আমরা অনেক ছাত্রছাত্রী অসুস্থ বোধ যদি করে, আমরা ওনাকে বাড়ি পাঠিয়ে দিই, বা ওনারা জিজ্ঞেস করে, "স্যার, আমরা আসতে পারবো কি না? জ্বর, অসুস্থ, একটু সর্দি কাশি।" আমরাও বাধা দিয়ে দিই। টোটাল বেঞ্চ কয়টা আছে? টোটাল বেঞ্চ 19টা আছে এখন বর্তমানে। নেই তো 19টা। না, ওই চিচিরমা স্কুলে একটা ইন্টারভিউ আসলো কিছুদিন আগে। দেওয়ার আগে। যেদিন নিছে, এর পরের দিন ইন্টারভিউ বাতিল করছে, আবার ওই যে করোনা কারফিউ দিয়ে দিছি ঘোষণা, এখন তার এখন আমরা আনছে না। আপনি কি স্কুলে এইচএম? হ্যাঁ, আমি ইনচার্জ আর কি। ইনচার্জ, নাম কি আপনার? অর্জুন দেববর্মা। তো এখনো বেঞ্চগুলি আনা হয়নি? আনা হয়নি বলতে এখন ওই স্যারের লগে তো আমার আলোচনা হইতেছে, তাই কইতেছে আর কয়েকদিন পরে আবার যদি ইন্টারভিউ ডেট দিয়ে দেয়, তাহলে ইন্টারভিউটা সারুক, আমি নিয়ে দিয়ে আসবো। কতদিন হয়েছে নিচ্ছে যে বেঞ্চগুলি? তো কিবার মানে যখন interview group D না group C, group D. Group C, group D interview নিয়ে। অনেক দিন হয়েছে? অনেক দিন হইতে বলতে তো 2-2.5 মাস তো হয়েছে হইব। আর স্কুলে জলের যে সমস্যা? এই জলের সমস্যা দাদা, আমরা এটা, আমরা বহুতবার থেকে আমরা চেষ্টা করতেছি, পঞ্চায়েতে জানাইছি, ডিডাব্লিউএস বিশ্রামগঞ্জ drinking water supply, এখন তো আমরা বছরে একবার দুইবার ভেরিফিকেশন করি, কিন্তু আমরা পাইতেছি না। আর সাপ্লাইয়ে যখন দিব, কানেকশন দিয়ে দিলে, এখানে পাইপ দিয়ে দিলে পাইপটা সাপ্লাইয়ের কানেকশনও দেওয়া হয়নি? দিলে ওই কিনার পর্যন্ত দেওয়া হয়, আগে তো ডাইরেক্ট এখানে ট্যাঙ্কি পর্যন্ত আইতো। তখন আমি একটু বুঝাই বলি, তখন ঘরে ঘরে ওই সাপ্লাই কানেকশন দেওয়া আসলো না, মানে অ্যাভেলেবল জল আয় পড়তো। এখন ঘরে ঘরে ওই কানেকশন দিয়ে দিও না, এখানে চাপটা কমে গেছে। আর অটল জলধারা, অটল জলধারা। জলটা আর ওঠে না আর কি। তাহলে কানেকশন দিছেনি ট্যাঙ্কি পর্যন্ত? ট্যাঙ্কি পর্যন্ত আগে আসলো। এখন নাই? এখন দিলেও আয়ে না, মধ্যে মধ্যে কিনার পর্যন্ত আয়ে। এখানে একটা পাইপ দিয়ে দিছি পঞ্চায়েত থেকে, ইদাও পোলাপান মানুষ টানুষ আয়ে, আমরা তো স্কুল টাইম পর্যন্ত থাকি, এরপরে তো আর আমরা থাকি না, পরের দিন আইয়ে আবার এই তো নষ্ট করিলে আর কি। সমস্যা, আর দুইজন শিক্ষক রয়েছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, দুইজন শিক্ষক ক্লাস সমস্যা, বিভিন্ন সমস্যা রয়েছে স্কুলে, স্বীকার করছেন তো আপনি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, সমস্যা বলতে জলের সব থেকে সমস্যা, আমরা মেন সমস্যা জল। আমরা ক্লাসরুম মোটামুটি আছে, এখন বসার বেঞ্চ টেবিল আছে মোটামুটি। আমরা ছাত্রছাত্রীর সংখ্যা বাড়ে না কেন? বাড়ে না বলতে ওই যে এবার আমরা মানে একজন পাইছে না। একজনও হয়েছে না? একজন পাইছে না। আমি এখানে SMC committee chairperson জানাইছি, অঙ্গনবাড়ি দিদিমণির সঙ্গে দুই তিনবার, এখানে দুই একজন মানে এমন বয়স কাপার হয় না, আসে না, আমার স্কুল পাঠিয়ে দেব, নাই বলে। তাহলে এই বছর একজনও ওয়ানে ভর্তি হয়নি? পাইছে না। এরপর আমি আইএস এর সঙ্গে ডেপুটি স্যারের তার লগে আলোচনা করছি, স্যার আমি তো এবার একজন পাই, না পাইলে কি করবো, না পাইলে নাই। Belonia thana khobjak Risomuk Bidhan Sabha amchaini Gabursora Jamini Mojumdar Para amchaio manwi khokjakmani patimungno kitingwi belai uanalaijak amchaini lukurok. Belonia thana khobjak Risomuk Bidhan Sabha amchaini Gabursora Jamini Mojumdar Para amchaio manwi khokjakmani patimungno kitingwi belai uanalaijak amchaini lukurok. Patimungo saimankha, laithangnai sal kisa swkang Jamini Mojumdar Parani lamani chati chwngmani battery sabo eba saborok khogwi twlang tongo hinwi abo bai amchai gwnangwi uanama nukjakha. Amchaini lukurok omo hai khe lamani chatini battery kwmama bai patimungo kasunani bagwi naichomlai tonglaimani. Abo bai kaham bwthaibo mankha, romjakha Jamini Mojumdar Para khobjak Mokpara hatini umor 12 bisini sikla Pradip Barua. Bono amchaini lukurok romwi Belonia thanao riwi rohorkha. Pradipni sakao juda juda jorao khokmani koksilchamung tongphano bono romwi manya wngwi tongmani amchaini lukurok, phiyaba paithago romwi mankha amchaini lukurok. Patimungno twi Pradip bo sak baithang bo manwi khogo hwnwi gosikha, aboni logi logi rwtwkmung khlaiwi bini nogo kubuni manwi khwnwi rok tikhlai mankha. কালকে রাত্রে এখানে 11টার পরে বলে ব্যাটারি আনছে। কোন জায়গাতে? বাজার থেকে। কি বাজার এটা? এটা মগপাড়া বাজার। আচ্ছা। তারপরে যায় সকালবেলা বাজারে গেছে, হেরা গেছে, তার লগে আরো দুই একজন আছে, এরা তো বাজারে আছে, দোকানদারেরা। ব্যাটারি দেখে যে ব্যাটারিটা নাই। তারপরে হেরা সন্দেহ করছে, সন্দেহ করছে, আর হাতে বলে দৌড়াইয়া গেছে মগপাড়া তেমুনির দিকে, তেমুনি নেই। এবারে পোলাপান যায় দৌড়াইয়া আনছে, দৌড়াইয়া এনে তার বাড়িতে আইছে। সিলিংয়ের উপরে দেখে যে ব্যাটারি পাইছে, আজকে নিয়ে, হ্যাঁ। আজকেই পাইছে সকালে, হ্যাঁ, এটা 7:30, 7:45 নাগাদ। আমারও ফোন করছে, তা আমার সকালবেলা না আমি ওই গরু বানছি, এরপরে আবার সিডিয়া সাইডে ডইলে ভাত খাই উঠছি মাত্র, এবার ফোন করে যে আমি আইতে আছি বাড়িতেই। এরপর দেখি যে যেন ফলানে ভিড়, তো জিনিসপত্র লিয়ে তারা লিয়ে গেছে জানে। এরপরে হ্যাঁ আর উল্টো পাল্টা কথা কয়, উল্টো পাল্টা কথা কয়। কি কয়? হ্যাঁ, হ্যাঁ ওলা চুরি করে না, হ্যাঁ চুরি করে না। তাহলে না করলে এই জিনিসটি করতে গিয়ে বাইরে হয়। এরকম আমার এই এক মাস আগে আমি রাত্রে 12:15টার সময় বাড়িতে একটা বিয়ে হতুন। আমার বাড়ির সামনে চলো, কোনো পোস্টার আছে, পড়ে আছে। ফালাই আমার ব্যাটারি লই গেছে, হয় শিয়ারও না, কয় হ্যাঁ করো না। কে করছে এটি? এগুলা কয়েকটা ব্যাটারি চুরি হয়েছে, কয়েকটা ব্যাটারি চুরি হয়েছে। কয়েকটা ব্যাটারি চুরি হয়েছে, দোকান চুরি হয়েছে, দোকান চুরি হয়েছে। রাবার চুরি হয়েছে। মাস দেড়েক আগে তারা আবার এই দোকানে অন্তত 50-60 হাজার টাকার মাল আছে, করাটা কাটটা মালটা পাস করেছে। আর পুলিশ যখন ইনফরমেশন করেছে, পুলিশ আইছে, হ্যাঁ করে রাত্রে 3টার সময় স্কুল ফিল্ডে এই মোবাইল টিপে কি কয় যে এই গাড়ি দায়িত্ব দেখছে, পুলিশের হ্যাঁ বয়ান দিতে আছে। নিশ্চয় তুই তেজ চুরি করছে। আজকে কি কি জিনিস পাইছেন আপনার কাছ আমরা তো এখানে পাইছি একটা ব্যাটারি, তারার এই অটোর চাক্কা, স্টেপনি চাক্কা, রেঞ্চ, এরপরে পাইছি যে এই যে ছোট স্টলের যে একটা গ্যাং বইয়েছে, সেটাও পাওয়া গেছে, সেটাও গুলি আনছে এই 15-20 দিন আগে। আর সাপ্লাই পাইপ এবং আরো প্রচুর জিনিস তার সিলিংয়ের উপরে আছে। মানে আগে থেকে চুরি করতো? আগে থেকে চুরি করতো। এখন এরপরে ইনফরমেশন আমার কাছে এমন গেছে যে এখানে ইংলিশ মধ্যে ফেটে গেছে। যে কোনো ব্যক্তি এই খবরটা পাইছে মাত্র এখানে সমালোচনা হয়েছে, আইলে একটা তালা বাড়ি, একটা নতুন তালা। এখন যে আপনারা পুলিশ নিয়ে আসেন, কিছু পাইছেন না ভিতরে? না, এখন আর বলতে পুলিশ ঢুকছে, কিছু পাইছে না। যেটা স্পট আমরা পাইলাইছি, আগে বাইর করে লাইছি। মানে ওই যে লই গেছেন, এরপরে মনে শোনার পরে বাইরে করে লাইছেন নাকি? হ্যাঁ। আচ্ছা। প্রতিনিয়ত সবসময় বাড়ি ঘরে রাবার বাগানের স্ক্র্যাপ থেকে ঘরে ঢুকা সম্ভব নাকি? স্ক্র্যাপ ট্যাপ সব টুকটাক চুরি, বাগান থেকে স্ক্র্যাপ চুরি হয়, ওই মরক চুরি হয়, বহুত কিছু চুরি হইতে আছে পাড়ার মধ্যে। ধরতে পারে না, ধরতে পারে না। নাম কি, নাম কি এর? কার? এই যে ছেলেটার? প্রদীপ বড়ুয়া। এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম গাবুস্তা জামনি মন্দর পাড়া। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি জামনি মন্দর পাড়া। চুরি করছে কেডা এগুলা? চুরি করছে বলতে, আয় একটা ব্যাটারি চুরি করছে শুধু। একটা ব্যাটারি। আমার 200 কিছু চুরি করছে। তো এখানে তো আরো অনেকগুলো জিনিস দেখা যাইতেছে। অনেকগুলো জিনিস আমার বাড়িতে নিয়ে চলে গেছে, চুরি করছে, করে দেবে কিন্তু। এটা কি তোমার বাড়িতে আছিল? আমার নিজের বাড়িতে, আমার নিজের সাইকেল একটা আছে, সাইকেলটাকে ঠিক করি এখন। গাড়ির চাকা এটা? গাড়ির চাকা এটা? গাড়ির চাকাটা আরেকজনে আছে, উদ্যোগ করছে, হে আছে। তোমার নাম কি? আমার নাম প্রদীপ বড়ুয়া। প্রদীপ বড়ুয়া। প্রদীপ বড়ুয়া। বড়ুয়া। আচ্ছা। অভিযোগ তো করতেছে তুমি চুরি করছো এটি সবগুলা। হ্যাঁ। তারা তো স্থানীয় বাসিন্দারা অভিযোগ করতেছে এগুলা তুমি চুরি করছো। স্ট্রিট লাইটের ব্যাটারি। তোমারে ধরছিল কেডা? তোমারে কেডা ধরে আনছে এখানে? আচ্ছা। আইনার পরে? কোন দিন নিছো ব্যাটারিটা? কালকে। এটা কি খুললে নিছো এখান থেকে? কোন জায়গা থেকে নিছিলে? এই বাজার এখান থেকে। হ্যাঁ? কি লেগে লেগেছে? চুরি করছে তো। চুরি করছে? হ্যাঁ। কি চুরি করছিল? কারেন্টের তার টারে চুরি করছে। কোন দিন চুরি করছে জানেননি? আমি কইতে পারতাম না। কাইলে রাতের বেলা 10টার সময় আইছি, আইয়ার ঘুমাই রইছে। আপনার বাড়িতে এতগুলো জিনিস পাওয়া গেছে, আপনার ছেলে চুরি করছে, আপনি কদিন পাইতেন না? Kotin kote aru ma, take mancher bariye bariye ratte, ar ero dondo mon kote tuli rage, ani ani aro, ai to kote tan. আগেও কেমন চুরি করতো না আপনার ছেলে? যেটা হাছা এটা কও, যেটা সত্য এটা কও। আগে কোনো সময় চুরির অপবাদে ধরা গেছিল নি এলাকাবাসীর কাছে? আগে ধরো না টুকটাক ইন অল্প স্বল্প হইছে। তো আপনার ছেলেরে ডাক দেন না, আপনার ছেলে চুরি করে? ডাক দিছি না, ডাক দিলে আর ডাক শুনে না রে বাবা। নাম কি ছেলের? প্রদীপ করি। কি করে? রাবার গাছ কাটে। আচ্ছা। এখন যে আপনার বাড়িতে আসা হয়েছে, আপনার বাড়িতে নাকি মদ বিক্রি করেন, অভিযোগ একটা আইতাছে। মদ আই জানিও না, ইনে কইতে মারতে না, মদ জানিও না। দুই কোটা আছে, এক কোটা যাই থাকি, এক কোটাতে তালা মারি রাখে। আচ্ছা, তাকে তালা যাইতে করে। আই ঢুকতাম গেলে আর ঢুকে না, দে না। তখন তো তালা মারি গেছিল, তালা ভাঙছে কোনে? ভাঙছে কে? তালা ভাঙছে কে? তালা ইয়ে ভাঙছে নুঙ্কু। কি লাগে ভাঙছে? কে নুঙ্কু কে? ইয়ে ভাঙছে। হ্যাঁ? কে ভাঙছে তালা? ইয়ে ভাঙছে। কি লাগে ভাঙছে? ওই, এটা আছে নি, সাইসে যে, এটা হয় না। খালি, আচ্ছা। খালি। এখানে বেডরুম খালি। খালি। তো গাইছিল ভিতরে? নতুন যে তালাটা লাগাইছে, এটা কে লাগাইছে? নতুন তালাটা কে লাগাইছে পরবর্তী সময়? নতুন ইয়ে আরো লাগাইছে তালা। কথা আছে, লচ্চর কর, সঠিক কথা কও। হেরে তো ধরে তো নিয়ে গেছে গা। হ্যাঁ। এরপরে দিয়ে তালাটা আবার কে লাগাইছে? ইয়ে আই লাগাইছি, ও ঘরে তার না। কদিন আগে পুলিশ তুই করতে তালা ঘুমাইতে। তো আপনি লাগাইছেন, কখন কইতেছেন পোলা লাগাইছে? নতুন ইয়া আর ঘরে ইয়া নিয়ে লাগাইছি। মনে করেন ঘুমাইতে না। আপনার নাম? আপনার নাম? আমার নাম কানন বড়ুয়া। হ্যাঁ? কানন বড়ুয়া। এই যে লাইটটা নাই, আমারও ইনফরমেশন করা হয়েছে, দিদি, এখানে লাইটটা চুরি হয়ে গেছে। তো আমি এই দিকে যে আসলে নাই, তো তখন এই ছেলেটা গেছে, যাবার পরে সবাই হের দিকে। নাম কি? ছেলেটার নাম কি? কইতাছে যে হে রাখছে। আচ্ছা। তো আমি হেরে ডাকাইয়া জিগাইবার পরে হেতে মুখ টুক লাল কইরা সেরা ভাগতাছে। তাই আমি বলছি, "নিশ্চয় হে নিছে।" তো হেরে আটকানি হয়েছে। আটকাইয়া জিজ্ঞাসাবাদ করার পরে হে নিজেই স্বীকার করছে। নাম কি ছেলেটার? কার নাম? যে ছেলেটাকে ধরা হয়েছে? প্রদীপ বড়ুয়া। আর জায়গাটার নাম কি আপনার? এটি হয়েছে যামিনী মজুমদার পাড়া। মানে তারা বাড়িতে কেন আসা হয়েছে? তারা বাড়িতে হে কইতাছে যে এখন আমি বেচা লাইছে নি জিজ্ঞাসা। ক না, বিক্রি করছে না। কই আছে তাই ব্যাটারিটা? তখন কইছে যে হে বাড়িতে আছে। তখন বাড়িতে আইয়া, খোলা হয়নি, আইয়া হে সহ দেখছে যে তখন ব্যাটারিটা পাইছে। ব্যাটারি পাইছে, ওই আবার ওপেন শেড ঘরে গ্যাং লাগাইছিল যে কারেন্টের, ওইটা পাইছে। আবার গাড়িতে চাকা প্রায় এক মাসের আগে যে হারানি গেছে বাজারে রেখে গাড়ি, এইগুলা পাইছে। বিভিন্ন তার, ওই যে হয়তো মনে করেন স্কুলের থেকে চেয়ার টিয়ার চুরি হয়েছে, এইগুলাও সব কিছু হের বাড়িতে। মানে আপনারা কি এগুলো কি বাড়ি থেকে এসে নিছেন জিনিসগুলো? হ, হ, হেরে কইছি বাইর করে দেওয়ার লেগে, হে বাইর করে দিছে, আমরা লইয়া গেছি। হ্যাঁ, থানাতে ফোন করেছে? হ, থানাতে ফোন করছি, আমিও করছি। আচ্ছা। এখন হেরে লইয়া গেছে। এখন যে আবার আসা হয়েছে পুলিশ নিয়ে বাড়িতে? এটা ওই 2 নম্বরে ইংলিশ মদ দেখছিল বলে। যখন ছেলেটি আইছিল, তখন ছিল। এরপরে তালাও মারা হয়েছে। হ্যাঁ। তো তালা মারার পরে আমরা তো, ছেলেরা তো গেছে গা। যাওয়ার পরে এখন পুলিশের ইনফরমেশন দেওয়ার পরে এখন আইয়া দেখি তালাগুলা ভেঙ্গা, ভাঙ্গা, এরপরে আরেকটা তালা। মানে নতুন তালা লাগিয়ে দিছে। হ্যাঁ। এরপরে তো কি, তখন তার মায়ে সাক্ষী দিতে আছে, এই মুখে ভাঙছে, এই মুখের ভাঙন লেগে কইছে, ভাঙছি, হে সরাই লাইছে। আচ্ছা, কিছু কি পাওয়া গেছে এখন আসার পরে এখানে? না, কিছু পাওয়া গেছে না, এটা সরাই লাইছে। এখন কি থানাতে নিয়ে গেছে তারা? হ্যাঁ। আচ্ছা, আপনার নাম? Chechilimai Gram Panchayat ni Thalabhanga amchaio Domboni Doksito KV line o rubber buphang pai kwlai tongkha. Chechilimai Gram Panchayat Thalabhanga amchaio Domboni Doksito KV line o rubber buphang pai kwlai tongkha. Kisani bagwino yokha amchaini lukurok. Omo hai patimung patima bai yang waisa ayang waisa wngwi tonglaikha kamini lukurok. Koktwma manwi dam thamni ulo buphang tanwi kamino banchirikha Dumbur line ni adongrok. Amchaini lukurok kok silchakha, pherang tangbidini saktharmung kwrwini bagwino omo hai khe patimung patina nangkha. তোরা তুই তো এখানে বইয়া আছিস, দাওলা না দিলে কি তৈলি? আর দাও আমরা এটা ওই এরকম আসার কোনো। আপনারা কি ডুম্বুর লাইনে কাজ করেন না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এটা কত হাজার কেবি? 66 কেবি। এটা দিয়ে এখন যে তারা কইতাছে এলাকার মানুষ বড় ধরনের বিপদ গেছে। বিপদ, গাছ ভাঙ্গিয়া পড়ছে, এটা তো বিপদের কথা নাই, এটা তো গাছ ভাঙ্গিয়া পড়লে তো কিছু করার নাই। আইলে তো গাছ কাটতে দেয় না। অখন আইলে সাইডে সাইডে গাছ কাটতে লেবা। গাছ আর কাটতে মানুষ মরবো নি? তাহলে এটা চৌরিগ্রাম ইলেকট্রিক অফিসের অধীনে না? না, না, এটা আলাদা। এটা কয় বাজারঘাট। বাজারঘাট। বাজারঘাট না? হ্যাঁ। তো আপনারা ডুম্বুর লাইনে কাজ করেন। তো এখন কি আপনারা আইতাছে তারা না আপনারা একে সারবেন? আমরা সারে দেবো। কত হাজার কেবি কইছিলেন? 66 কেবি। 66? কেবি। 66 কেবি। 66 হাজার। হাজার না, 66 হাজার। 66 হাজার, 66 কেবি। কিতা হইছে আপনারা পাড়াত? ডুম্বুরের কারেন্ট লাইন? ছিড়া পড়ছে, ছিড়া পড়ানো তো সবাই আতঙ্ক হয়ে গেছে গা। স্কুলের ছাত্র আসলো কতকটি রাস্তাঘাটে, গরু বাছুর সব আসলো। তারা কতক্ষণ ধরে ইয়ে করছে, অখনো মানুষ টানুষ কেউ আইছে না। তো এভাবে কি চলন যায়? সবাই আতঙ্ক, এখনো রাস্তাঘাটে দাঁড়ায় রইছে, কেউ ডরে বাড়ি ঘরে যায় না। 7টার সময় পড়ছে এটা। অখনো কোনো কেউর খবর নাই। আজকে 7টার সময়? হ্যাঁ, আমার বাচ্চা আসলো দুইজন, হেদিকের বাচ্চা আসলো দুইজন, এই সব স্কুলের ছাত্র, ওই হে আসলো। বাড়ির ভিতরে পড়ে রইছে তারপর। এই তো, এই মহিলা আসলো রাস্তার নিচে। আমরা বাড়ির দিকে তাই না যাইতাছিল। এই তখন তারটা পড়তাছে, সবাই তো কোনো দিশা নাই। বেদিশ হয়েছে, কারে কারে বাঁচাইবো? মানে বাড়িত থাকুম না, বাড়িতে বাইরমু, কই যামু, কিতা করুম, তারটা পড়তাছে, আমি দেখতাছি কিতা তারটা ছিড়া পড়ে গেছে গা। এটা কি ডুম্বুরের লাইন? ডুম্বুরের লাইনটা, ওই অনেকক্ষণ আইয়া চাইয়া রইছি। 66 হাজার কেবি। এটা গাছটা পুড়তাছে, পুড়তাছে, আটকা, আমি এই জায়গায় দাঁড়ায় দেখতাছি। দেখতে দেখতে আটকাতে এটা ভাঙ্গা মানে পুরাটা পড়ে গেছে। খুঁটি সহ পড়ে গেছে গা? খুঁটি না, গাছটা পড়ে গেছে গা, এর ভিতরে তারা লাইন কাটতে আইয়া ঠিক মতো কাটে না। এরপর দা তারা যদি কোনো এটা কাটে না, কাটতো না। আমরা এনে রাস্তার ধারে রইছি তিনজন, আমি, আমার ওয়াইফ, এরপরে বাচ্চা একটা আছে। তারার গরু আসলো, এম তারটা নিচে। শুধু আমরা নি তো, হেরারও গরু আছিল। আমি দৌড়ে তখন কি গরু বাঁচামু না মানুষ বাঁচামু না নিজে বাঁচুম? ওই তারার ঘরের উপরে, আমরা ঘরের উপরে পড়ে রইছে। ফোন টোন করছি, ফোন টোন করার পরে তারারে কইতেছি লাইন কাটতো, তারা লাইন কাটছে না। লাইন কাটছে না। আবার বাড়িত গেছি, কাঠল গাছের মধ্যে পড়ে আটকাইছে। যদি কাঠল গাছটা না পড়তো, আমরা এই এলটি লাইনের উপরে পড়ে। এলটি লাইনে পড়লে পুরা ফাড়া যায়। এলটি লাইনের থেকে একটু না তাফাত। এলটি লাইন দেখেন কি এর দূর, এর দূর আছে বাকি। এটা কোন জায়গা? থালাভাঙ্গা। কোন পঞ্চায়েত? ফেস্টিভ্যাল পঞ্চায়েত। তো আপনারা কি এই ডুম্বুর লাইন তো মনে হয় চৌরিগ্রাম ইলেকট্রিক অফিস দেখে না? না, না। এটা আলাদা ডুম্বুর লাইন। ডুম্বুর লাইনের তারা জানেনি? হ্যাঁ। জানাইতে কইছি, তারারে ফোন করে কইছি, আমরা ফোন জানাই। করে জানাইতো। তারা ডিপার্টমেন্টে যারা কাজ করে, ডিপার্টমেন্টে যারা কাজ করে, তারা জানাইছি। ডুম্বুরের এই লাইনে যারা কাজ করে। তারা কিন্তু তো ভয়াবহ বিপদ গেছে আজকে আপনারা, না? এরপরে আগুন জ্বললে বাড়িত গিয়ে ঢুয়ার পরে আরো তিনবার কাঠল গাছের মধ্যে আমার বাড়িত জ্বলছে। আগুন জ্বলছে? আগুন। ওই দেখতে পারবেন। কিতা হইছে আপনারা ডুম্বুর লাইনের? আজকে সকালে 7টার সময় তার ছিড়া পড়ছে। ডুম্বুর লাইনের? ছিড়া পড়ছে, তারারে খবর দিছি, এখন বেলা বাজে 10টা, তারা ওখানে আইছে, আইসে এখন আইছে না এখনো? আইছে না উপর থেকে এখন আইছে না, মনে হয় আমরা এদিকে যারা আছে তারা জানাইছে আর কি। এরপরে বাচ্চা আছিল রাস্তাত, স্কুলে যাইবো রাস্তাত আইয়া দাঁড়াইছে, এরপর গরু আছিল। আজকে যে বিপদ গেছে, অনেক কিছু আসলো। আজকে কারে কাটা বাঁচাই লইলে, আজকে কেউরে কেউ বাঁচাইতে পারলো না। আজকে আমার বাচ্চা আসলো দুইজন, ওই হেদিকের বাচ্চা আসলো তিনজন, হে আসিল, হের মধ্যে এই মহিলা আসিল। আজকে কেউরে কেউ বাঁচাইতে পারলো না। রাস্তার ওই জায়গায় দাঁড়ায় দেখতাছি গাছটা কেমনে যেভাবে আগুন জ্বলছে, মনে হয় আধা ঘন্টা হইব আগুন জ্বলতাছে। এরপর আবার তিন চারবার ডরে সবাই আতঙ্ক হয়ে গেছে। আগুনটা। এটা কি ডুম্বুরের লাইন? ডুম্বুরের লাইন। কত ভোল্ট? 66 কেভি। 66,000 ভোল্ট। এরপরে আপনারা কিতা করছেন? আমরা কিতা আমরা কিছু সিটটা বিটটা মানুষ দৌড়াদৌড়ি করে গেছে গা। কিতা করবো? কার জান কেডা বাঁচাইবো? অখন তো মনে হয় আমি ওই তারার ঘরের এক হাত বাকি আছে মাত্র। আমরার ঘরের এক হাত মাত্র গাছ লাগে তখন। আজকা পড়ছে, আজকা। সকালে 7টার সময়। আমরা বাড়িতেও নাই, একজনও নাই মানুষ, ঘর চালের উপরে তো। তারা উপর থেকে এখনো কেউ আইছে না, ওই পাড়ার একজন আছে, তারা আইছে। আসলো, ওই তাই কই জানি দিয়ে গেছে। তারা ডুম্বুর লাইনের না? ডুম্বুর লাইনে কাজ করে, কাজ করে। এমনি কাজ করে তারা। তখন তার কাছে ফোন করেছি, ফোন করার পরে তারা ওখানে কেউ আইছে না, তারা উপর থেকে। ওই অখন তো মনে হয় শাটডাউন দিয়া রাখছে, শাটডাউন দিয়া রাখুন এনে শাটডাউন আমরা মানে শাটডাউন দিছে 9টার সময়। 9টা না, 9:30টা বাজে শাটডাউন দিছে। পরে দিছে শাটডাউনটা। আর নাইলে মনে হয় এতক্ষণ দুনিয়া শেষ হয়ে গেল বলে আছে। এটা কোন জায়গা? এই যে দেখেন, এই যে দেখেন, খুঁটি একটা ওই এদিকে হেটিলাতে একটা খুঁটি, আর একটা তারাবাড়ির এদিকে হেটিলাতে। ঠিক আছে? মধ্যে একটা খুঁটি লাগে। ঠিক আছে, থালাভাঙ্গার বালুয়াছড়ি দুইটার মধ্যে একটা খুঁটি, এই জায়গাটাতে একটা খুঁটি লাগে। এখানে তো গাছ গাছরা বেশি, এখানে ফাঁকে ফাঁকে খুঁটি তেমন লাগে। আর এটি কবে মেইনটেনেন্স করছে, এটি তো কোনো আজকে যদি একটা বিপদ হইতো, কেউ বাঁচাই এই অঞ্চলের একজনও বাঁচলো না। কেউ বাঁচাই থাকলো না। ওই এলটি লাইনের ভিতরে পড়ে পুরা ফাড়া গেল আরো। কারণ এটা ডুম্বুর লাইন তো, 66,000 কি খামখেয়ালি কথা? এলটি লাইন তে আর এদুর বাকি রইছে। মাটির উপরে থেকে। ও, এটা আবার এলটি লাইনে পড়লো এটা একটা। হয়, আমরা বাড়ির কাডল গাছ একটা আছে, কাডল গাছটা না থাকলে এলটি লাইনের উপরে তাহলে তো ভয়াবহ বিপদ হইল গ্রামে। বেশি বিপদ আছে। এটা কোন গ্রাম পঞ্চায়েত? শেষমেল গ্রাম পঞ্চায়েত। থালাভাঙ্গা। না, শেষমেল পঞ্চায়েত। এলাকাটা থালাভাঙ্গা। এলাকাটা থালাভাঙ্গা। এবং বালুয়াছড়ি। তো এখন তারা তাহলে এক দুজন আইয়া কাটছে না? কাটছে। আরো কিছু গাছ রয়েছে, আমি কইছি এটি কাইট্টা দিত, তারা Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omo ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Buma bupha kwrwi Sabroom Division ni Birendra Roja kamini cherai khorokthamno porina pusinani bagwi barja naharmani MLA Brishaketu Debbarma. Abono twino tini a cherai khoroktham bini sak hamya wngo hwnwi koktwma manmani logi logino bini sak kahamni bagwi suri laikha. Sak hamya hwnwi khnaha, chwng tabuk Kaithorni thani suri tongnai, nwng jodi Kaithorni thani abo susto wngwi bacha mannai tei wngnai tei chwng bono suri tongnai. Kaithorni thani, nwng sak hamjani khnaha, chwng tabuk nini thani suri tongha ang, nwng bwsa nini sak hamya taratari hamna. Tinini Kokborok koktwma amsukno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi chayawui naitongdi Swrangchati.